nō te haʻamaitaʻiraʻa i tō tātou oraraʻa, nō te faʻaitiraʻa i tā tātou tūʻinoraʻa nā roto i te mau faʻaruʻeraʻa i te mau ʻino e vai ra i roto i te tairoto. E rāveʻa teie, mea tītauhia tātou e faʻaʻoromaʻi. E oti i niʻa i terā manaʻo faʻaʻoromaʻi, nō te haʻamaitaʻi i te ʻohipa, noa atu e ʻere nā tātou e fānaʻo, nā terā rā huaʻai noa anaʻe. I Papeʻete, Pīraʻe e ʻo ʻArue, te ao e te pō, e toru taiete e ʻohipa nei nō te tāmaumauraʻa i teie mau ʻāuri pape rarahi. Te fā, te faʻahaereraʻa i te pape viʻiviʻi nō nā ʻoire e toru tei tāʻatihia i roto i te ʻōpupu nō te Pōrionuʻu, i te pū haʻamāʻaroraʻa pape viʻiviʻi nō Fareʻute. I te henua ʻEnana, hōʻē taʻahiraʻa taʻa ʻē ʻo tei faʻatupuhia nō te ʻaro i te mau rāʻau taʻero atoʻa mai te ice. Taʻa ʻē nō te huiraʻatira, ʻua ʻāmui atoʻa mai te mau fatu puaʻa horowhenua e tā rātou mau ʻanimara. I te ahupoʻo, ʻua manuia mai tō tātou ʻaito kau Livas i mua i te māʻona nō te fenua Marite, Crosby Colapinto, ʻāreʻa nō Aimeo Césaire Mac, ʻua oti ia tōna parau i roto i te tataʻuraʻa hōrue Tahiti Pro. I te pae o te vaʻa, hōʻē hepetoma teie e toe nei hou te tataʻuraʻa nō te ao, ʻo te hoeraʻa vaʻa vitiviti a tupu ai te ʻoire nō Singapour. Nō tā rātou faʻaineineraʻa hopeʻa roa i te fenua nei, te toparaʻa hoe e te pūai ʻo tei hiʻopoʻahia e te taʻata faʻaineine o tā tātou mau ʻaito. Nā mua roa rā, Homa, ʻa fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha, nō tō tātou fārereiraʻa i roto i teie nei veʻa parau ʻāpī nō teie pō. 11 kirometera ʻāuri pape teie e tāmaumauhia nei, mai Papeʻete e haere roa i te faʻaʻohuraʻa purōmu nō ʻErima i ʻArue. E 5 miria farāne te tāpura faufaʻa o tā te ʻōpupu o te mau ʻoire o te Pōrionuʻu i faʻataʻa nō teie ia ʻōpuaraʻa rarahi. E hitu vāhi ʻohiparaʻa tei tāpurahia, i nā pō nei, tei tau noa te mau tiʻa o te ʻōpupu i te haʻaraʻa i rotopū ia rātou, tō mātou ia pāpaʻi veʻa ʻo Matai Horei. Pas d'accès à la servitude ou à l'école de Daunoy. Tei te aroā Chef Veiraʻa atoʻa nei tātou i nā pae piti o te purōmu nei, te tiʻaraʻa ia o te mau fare haʻapiʻiraʻa Tatorita e tā te Porotetani. Ono ʻāvaʻe teie i te ʻohiparaʻa i te tuhaʻa, e ono rātou pupu, te pō rātou e haʻa ai. Heru i te ʻāpoʻo, ʻāpapa atu ai e piti huru tuio, hope taʻata atu ai. E piti faito tuio tā ʻoe i ʻite ra, terā faito 450, ʻōna te mea ʻō rarahi. ʻŌna, nāna e haʻaputu mai terā nāna faito naʻinaʻi, i terā faito 200. Te reira e tomo ʻōna i roto i teie nei mau nohoraʻa, fare ʻoire ānei, fare tāmāʻaraʻa ānei, fare maʻi ānei, fare haʻapiʻiraʻa ānei. ʻŌna te tomo. E oti faʻahorohia mai ʻōna i roto i te tahi ʻāpoʻo, i te hōhonuraʻa e 7 mētera. I reira teie nāna tuio rahi, e haru mai ai te taʻatoʻaraʻa o teie nei mau tuio naʻinaʻi, pāmuhia atu ai nō te ʻāfaʻi roa e haʻamāʻaro i tā tātou vāhi haʻamāʻaroraʻa i Fareʻute. I teie noa pō e toru vāhi ʻohiparaʻa, nā roto i te mau heruraʻa, mea ʻē i niʻa i te ʻapi parau e te hiʻopoʻaraʻa, mea ʻē atoʻa rā i te taime raveraʻa. Te tahi tuhaʻa tā mātou i tāmaumau, te otiraʻa te tā, tē ʻitehia ra te mure ra. ʻUa tāmatahia ia nā mua, nō te mea i faʻatahua ʻoe nā mua, mau ʻōfaʻi ʻō rarahi, pāterehia mai te mau pereʻoʻo pāmu i niʻa iho nō te tāmui. E oti, ʻua uohia atu e te tūʻiriʻiri, tuʻuhia mai nei teie nei mau tuio tā tātou. Te otiraʻa e te tā, te tereraʻa te mau pereʻoʻo mātāmua tē ʻitehia ra. Teie nei, mai te mea e ʻōpū teie tuio. ʻEita te pape e tahe. Hōʻē pō, mai te mea mea tere, nehenehe e tāmau e 6 mētera. Mea tere ia te reira. I ʻō nei, ʻua fānaʻo tātou i teie pō, ʻaita e pape i te vāhi heruhia, tei niʻa tātou i te faito 3 mētera te hōhonu, ʻaore pape. Nō teie vāhi te hopeʻaraʻa o teie ʻāvaʻe tetepa oti atu ai, ʻua atu ai te tuhaʻa ʻAraka te fare maʻi Taʻaone, haere roa atu ai i ʻArue. Te tahuraʻa e oti hope nō te matahiti 2030, ʻa tīaʻi noa atu ai, e reo piʻi ā teie mai roto mai te ʻōpupu o te Pōrionuʻu. I niʻa i tō tātou purōmu, tē vai ra teie nā haʻamauraʻa pape viʻiviʻi, tē vai ra te pape māʻaro, tē vai ra te niuniu paraparau, tē vai ra te niuniu uira. Raro aʻe hoʻi tō tātou purōmu. Teie nei, e faʻaʻoromaʻi riʻi paʻi ia, nō te tīaʻiraʻa i niʻa i te tahi faʻanahonahoraʻa ʻia maitaʻi mai te oraraʻa o te taʻatoʻaraʻa. E tē ʻaporopō na tātou i te fare maʻi nō Uturoa i Raʻiātea, tē ʻitehia ra te tahi fifi i te pū rapaʻauraʻa maʻi rū. ʻAita e ravaʻi faʻahou ra te taote, e te mea peʻapeʻa roa atu, ʻaita e mono e tae roa atu i te ʻāfaraʻa o te ʻāvaʻe tetepa. Hōʻē hepetoma teie nei, nā te mau tūʻati maʻi e mono ra i te tiʻaraʻa o te taote, nō te mau hiʻopoʻaraʻa mātāmua iho ā rā. ʻĀreʻa nō te maʻi ʻaore rā te mau ʻati e tītau nei te hiʻopoʻaraʻa a te hōʻē taote, nā te pū ia o te SAMU, Centre 15 ia, e mono atu, mā te faʻaʻohipa i te rāveʻa roro uira ʻaore rā te niuniu parauparau. I te pae o te faʻatereraʻa o te fare maʻi, tē faʻahiti nei ʻoia nō te hōʻē taime poto noa teie fifi. Faʻaroʻo mai rā tātou i te manaʻo o Adelaide Tiʻatiʻa, tūʻati maʻi i te fare maʻi nō Uturoa, uiuihia e Roni Mufat. E toru anaʻe taote terā rohi mai ra, e ʻaita e maraʻa ia rātou, e fāriʻi mai tātou i roto i te tau maoro roa. ʻUa anihia te mau taote haʻafānau ānei, te mau taote tāpū ānei, te mau taote rapaʻau, te mau maʻi rave rau. ʻUa anihia rātou, mai te peu ē, tē vai ra hōʻē māmā tei roto te tahi taime rū nō te fānauraʻa, nā terā ia mau taote haere mai. Fāriʻi ia rātou. Mai te peu ē, ʻua ū hōʻē taureʻa i niʻa iho i te purōmu ē, tītauhia te taote tāpū, nāna ia haere mai e fāriʻi i teie nei mau maʻi. Terā ia te tahi rāveʻa i ʻitehia nā te faʻatereraʻa o tā tātou nei fare maʻi. E mea fifi roa teie nei faʻanahoraʻa. Tē vai ra te mau taote hinaʻaro i haere mai. Teie rā, nō te paturaʻa tā rātou faʻaauraʻa ʻohipa, nā terā ʻohipa e haʻataere ra. Teie nei, tā mātou aniraʻa i tā tātou nei faʻatereraʻa, hau fenua ānei, faʻatereraʻa o te pū, o te ea, tē vai ra te rāveʻa. Tei ia rātou atu ra paʻi, tei ia rātou ra te hinaʻaroraʻa i te tēpū ʻoiʻoiraʻa mai teie nei mau taote, nō te haere mai rave te ʻohipa i ʻō nei. Hau i te 700 mau tamariʻi o tā te SAGA i fāriʻi i te matahiti nō tāna mau faʻanahoraʻa. Nō te taime mātāmua roa ʻua faʻatupuhia te reira i Tautira, pae hepetoma te maoro, ʻua fānaʻo te mau tamariʻi i te mau haʻutiraʻa i niʻa i te miti e te tahi atu ā mau faʻanahoraʻa. E taʻa ʻē noa te parau nō te ʻārearearaʻa, ʻua riro atoʻa te SAGA ei rāveʻa ʻia tiʻaturi te tama iāna iho. Mere Teatu. Pae hepetoma i te haʻutiʻutiraʻa te tino, i te fārereiraʻa i te tahi atu mau tamariʻi, ʻua tae te taime faʻataʻaraʻa. I Tautira, ʻua hope te 34raʻa o te SAGA, 700 tama tei fāriʻihia. ʻUa manuia tā mātou ʻōpuaraʻa i teie nei mahana, ʻaita te uʻi ʻāpī, ʻua ʻoaʻoa roa rātou i teie nei vau ia rātou, e tae mai ra rātou i te tāpati, ʻua ririʻa, terā i te hopeʻaraʻa o te hepetoma, ʻua ʻoaʻoa roa rātou, tē rātou faʻahou hinaʻaro e hoʻi i roto i tō rātou ʻutuāfare. Mau tama nō Tahiti, Moʻorea, e Raromataʻi mā. ʻUa haʻapiʻi te mau tama i te fānaʻoraʻa nā niʻa i te moana, e te oraraʻa ʻāmui. Moi, j'ai apprécié, c'était la rivière. Tu as fait des copains ? Ouais, un peu seulement. Aller se baigner à la mer et la voile. De faire les voiles et de nager. La voile et le kayak. Du football, du volleyball et de la pétanque. J'aimais aussi jouer avec mes amis et mon moniteur. I te afa, mea hohonu te miti, ʻua ʻimi te mau tiʻarauti i te mau rāveʻa ʻia pāruru maitaʻihia te mau tama ʻia fano nā niʻa i te moana. Parauhia paʻi nei ē, ʻo te afa, mea au roa, mea āteatea, te vāhi fifi noa rā, ʻia haere na i roto te miti, tē vai ra hōʻē taime, e topa tārerehia te miti, teie nei mea au roa mea pō mea mania te miti, mea pō mea pueri te miti, e au mātou pauroa i haere tauturu mā tamariʻi nō te haere ānei i tō rātou mau pahi. ʻUa ʻanaʻanatae te mau tama i te mau haʻuti atoʻa i faʻanahohia nō rātou. Nō reira, ʻaita rātou e hinaʻaro e vaiiho i tō rātou mau hoa. Il y a plein de jeux, il y a plein de jeux. Il y a la voile, on peut aller naviguer à la mer. On mange bien. Il fait beau. L'animation, c'est bien préparé. Et c'est top aussi. J'ai passé des belles vacances. J'ai pas hâte de plus revoir mes amis. Ben, un peu triste. Puta pūriʻi hoʻi ia te ʻāʻau faʻaoti te SAGA, ʻua au hoʻi maitaʻi mātou te feiā tauturu te mau ʻorometua haʻapiʻipiʻi, e fārerei faʻahou ra mātou teie matahiti i muri. L'année prochaine. Tē faʻaineine nei te tōmite i te SAGA nō teie matahiti i muri nei. Oui, alors on est... Matahiti i muri, tē vai ra te heiva tūʻaro nō Pātitifa, ʻua manaʻo mātou e haere i Moʻorea, terā rā, mea ʻua ʻae ʻia ātea roa atu ā mātou i te heiva tūʻaro. Manaʻo mātou ia Tuamotu mā, e moemoeā ra noa. Teie ʻiritiraʻa haʻapiʻiraʻa mātou i faʻaineine ai te SAGA, tītauhia hōʻē matahiti nō te reira. Noa atu ʻaita te ʻoire nō te SAGA i muri i faʻaʻitehia atu ra, ʻua riro teie oraraʻa ʻāmui ei taime e hope ʻore i roto i te mēhara o te mau tama e te mau rauti. Terā, e mai Tautira, reva roa tātou hōmā i teie nei i te henua ʻEnana, noa atu ē, ʻaita te rāʻau taʻero ice i ʻuʻana atu ra i roto i teie taʻamotu, ʻua hinaʻaro rā te ʻāmuitahiraʻa e ʻaro nei i te mau rāʻau taʻero atoʻa e faʻaara i te huiraʻatira, e ʻeiaha roa atu e vaiiho i te ʻohipa ʻino e ʻia parare roa i roto i tō rātou nei fenua, mai tei ʻitehia ra i Tahiti nei. Inanahi nei, rahi te taʻata ʻo tei taʻahi nō te pātoʻi i te rāʻau taʻero, te ʻohipa taʻa ʻē, e ʻua ʻāmui atoʻa mai te mau fatu puaʻa horofenua e tā rātou mau ʻanimara, teie mai te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e Nathan Huʻukena. Hora 3 i te taperaʻa mahana, tē tae marū noa mai te taʻata, ʻāpeʻehia e te ʻāua mūtoʻi ʻoire, hau te faʻarevaraʻa o te taʻahiraʻa, tē hōroʻahia ra i te mau faʻaueraʻa hopeʻa roa, inaha, ʻua ʻāmui atoʻa mai te mau puaʻa horofenua i roto i teie faʻanahoraʻa. Que la voie de gauche qui nous sera réservée. Donc, essayez au maximum de rester. Mai te ʻōfaʻi, taʻahi atu ai te tohua Temehea, ʻua faʻaʻite te huiraʻatira nō Nukuhiva, te mau metua iho ā rā, i tō rātou manaʻo pātoʻi ʻuʻana i te rāʻau taʻero ice. Nō te ʻāmuitahiraʻa arataʻihia e Cathy Godeau e ʻo Charles Renvoyer, e tiʻa iho ā ʻia pāruruhia i te mau motu ātea, i mua i te ʻohipa ʻiʻino ʻo tei parare roa i Niʻa Mataʻi e Raro Mataʻi mā. No ice! No ice! No ice! I tōʻu fenua i Tahiti, i te roaʻa i te rave. ʻOe nō hiʻo ra mai tāʻu parau i teie nūnaʻa i terā pae i raro. I te peu paʻi i ō mātou, tē vai ra terā mau fare maʻi rarahi, tē vai ra mau taote rarahi. ʻAita e ravaʻi ra, e ʻaita e roaʻa ra ia rātou i te rave i te reira huru mea faʻanahoraʻa. Nā te hōʻē fare maʻi nei tō rātou fenua, e roaʻa ia rātou i te rave. Nō reira, ʻua ara te nūnaʻa mātuita, e ʻua ara atoʻa te mau mea ʻakaiki, e nō te tiʻa, e nō te pāruru i tō rātou parataito. Alors, ça fait 2 semaines que nous sillonnons les îles du Sud et puis le Nord, et pour finir ici chez vous à Nukuhiva. Mai te hepetoma i maʻiri, tō te mau mero nō te ʻāmuitahiraʻa tere ʻāua haʻati i te mau motu nō te henua ʻEnana, mai ia Hiva ʻOa, Tahuata, e te vai atu ā, nō te vauvau e te faʻaʻite i te ʻino o tā te rāʻau taʻero ice e faʻatupu nei. ʻIa pāruru tō te henua ʻEnana i tāna huaʻai tamariʻi. Haere mai tātou i Tahiti nei, i te ahupoʻo ʻua haʻamata te mau māʻona i te faʻaheʻe i teie ʻare nō Havaʻe, ʻo tā rātou ia i tīaʻi maoro. ʻUa maraʻa mai hoʻi te ʻare i teie mahana nō te Tahiti Pro, mai te mea ra ē, e ʻua upoʻotiʻa mai tō tātou nei ʻaito ʻo Kauli Vaast i mua i te māʻona nō te fenua Marite, ʻo Crosby Colapinto, ʻāreʻa nō ʻAimeo Cesarmac, ʻua oti ia tōna parau i roto i teie nei tataʻuraʻa, te pūʻohuraʻa o teie mahana mātāmua o te Tahiti Pro, mai roto mai tō mātou mau ʻaito hōrue, ʻo Heiroa Tuahu e ʻo Hoanui Atuahiva. Hora 8 i te poʻipoʻi ʻua haʻamata te tataʻuraʻa hōrue Tahiti Pro i te ahupoʻo, noa atu te ua nahoʻa rahi ʻo tei tāpapa atu i te ava nō Havaʻe, nō te mātaʻitaʻi i te mau ʻare. I rotopū i te mau māʻona, teie ʻaito tā tātou ʻo ʻAimeo Cesarmac, ʻua faʻaū atu ia Seth Moniz nō Havaiʻi mai, ʻaita ʻo ʻAimeo i haʻamaoro i te raveraʻa i tāna ʻare mātāmua, hitu taiʻo. Muri noa mai, teie te ʻare i ravehia mai e Seth Moniz, 6.5 taiʻo, ʻaita ʻo ʻAimeo i faʻaruʻe noa aʻe, muri mai ʻua rave mai ʻoia i teie ʻare tāpaʻohia, 7.17 taiʻo. ʻAita rā i navaʻi nō te tāʻiri atu ia Seth, e teie ʻare tāna 8 taiʻo, ʻo tei faʻatahua ia ʻAimeo Cesarmac. ʻAita i maoro roa atu teie mai ʻo Kelly Slater e faʻaū nei ia Eli Hanman, noa atu tōna 45raʻa matahiti, ʻua roaʻa ia Kelly i teie nota 9, te nota teitei roa aʻe nō teie mahana. I I tōna pae ʻua faʻaau atu ʻo Kaulivas ia Crosby Colapinto, hōʻē ʻare tāpaʻohia 5.50, e te piti vaʻu taiʻo i tāpaʻohia. Nō Crosby Colapinto, ʻaita i roaʻa i te nūmera i tītauhia, te auraʻa ra, 13.5 nā Kaulivas, e 10.16 nō Crosby Colapinto, ʻo Kaulivas ʻo tē manuia mai i roto i te tuhaʻa. C'est pas facile et surtout à la fin, il y a eu des vagues, mais j'avais la priorité. E ʻere te mea ʻōhie i te pae hopeʻa, ʻua noaʻa iāʻu i nā ʻare piti tāʻu i tīaʻi noa ra, ʻua upoʻotiʻa vau. E hoʻi vau i te fare inu i te milo veʻaveʻa, e mātaʻitaʻi ia Netflix. Mea toʻetoʻe roa, ʻa tahi roa rā au, ʻa toʻetoʻe maitaʻi i te huru. Tē hinaʻaro nei au e hoʻi i terā rā, tē vai nei tōʻu mau hoa, mai iā Marco, e turu au i te mau māʻona nō te fenua Farāni. E hoʻi mai au mai te peu, e hoʻi mai te mahana. Voilà, on sortira si jamais il y a une éclaircie. Nō te ua pūai, i ʻō nei te ahu pō ʻua tāpeʻahia te tataʻuraʻa hōrue i te ārea o te hora 1 i teie avatea, ʻaita hoʻi te reira e maitaʻi mai. Ananahi te uiraʻa ra, āfea tātou i ʻite i tā tātou mau māʻona vahine ia Tia, Kelia e Vahine, i niʻa i tā rātou mau ʻiri faʻahei, pāhonoraʻa ananahi poʻipoʻi, hora 7. Terā, ʻa māuruuru i tō tātou nei mau ʻaito nō teie nei mau hōhoʻa faʻahiahia mau. Vaiiho tātou i te parau nō te hōrue mā te faʻahiti i te parau nō te vaʻa. Hōʻē hepetoma teie e toe nei, hou te tataʻuraʻa nō te ao, te hoeraʻa vitiviti e tupu i te fenua Singapour, mai te 17 tae atu i te 31 nō ʻātete. I teie mahana, ʻua tupu te faʻaineineraʻa hopeʻa roa nō tā tātou mau māʻona, i au te taʻata faʻaineine, mai te mea rā ē, e ʻua ineine hope roa tō tātou mau ʻaito i te pae ʻau nō te toparaʻa hoe e te pūai, tē toe noa ra te parau nō te feruriraʻa. Sam Teinaʻore tō mātou tei ʻāpeʻe roa atu ia rātou, ʻa hiʻo mai. Je vais donner la parole. Là, on a affaire à des vétérans qui sont en bonne santé parce qu'ils font du sport. Nō teie mahana faʻaineineraʻa hopeʻa roa nō te mau māʻona e reva i te fenua Singapour, ʻua hiʻopoʻahia rātou e te tāʻatiraʻa nō te ārairaʻa i te maʻi ʻōmaha tihotā e te pōria maʻi, e hōroʻa atoʻahia te tahi mau poroʻi i niʻa iho i te māʻa e tano nō te mau tataʻuraʻa rahi, ʻia taʻoto maitaʻi, e ʻia faʻaiti te mau māʻa hinuhinu. E, parce que pauroa te parau taureʻareʻa e haere paʻi rātou te mea fenua ātea. Alors tā mātou ʻohipa teie mahana nō te poroporo ia rātou, nāfea tā rātou tāmāʻa, e haʻuti tō rātou tino atoʻa, mais, parce que mau feiā mea rahi taʻata ʻaita paʻi rātou haʻapaʻo. E tae tō te e poro ia rātou, il faut ʻoutou ʻamu maitaʻi, mais faʻaiti tā ʻoutou māʻa miti, terā mau mea miti ra. N'oubliez pas, il faut nous transmettre, parce qu'à l'aéroport, vous n'allez pas pouvoir vous enregistrer, hein. Il faut pas aller là-bas, il faut appeler maman, papa pour venir. Dès qu'il y en a pas, vous restez à terre, hein. Vous montez pas dans l'avion. Faʻahaʻamanaʻo atoʻahia i te mau taureʻareʻa i te mau parau faʻatiʻa ʻia nehenehe rātou e reva i te fenua Singapour, ʻia hope ana te reira e faʻaineinehia nō te haʻamaitaʻi i te hoeraʻa. On force, on force, Taram, on force, Taram, Techo. Nā te mau vaʻa hōʻē e ʻōmua i te mau faʻaineineraʻa hopeʻa, muri mai e faʻarevahia te vaʻa ono e tauati, te fifi e fārereihia e te feiā faʻaineine i te fenua Singapour, eʻita rātou e nehenehe e faʻaara i te feiā hoe i tō rātou ātearaʻa i te tahi atu mau vaʻa, hōʻē noa rāveʻa tō rātou, ʻia māʻiti maitaʻi te raʻatiraʻa i niʻa i te vaʻa, nāna e rave i te mau faʻaotiraʻa nō te hutiraʻa i te pupu. Il faut ʻōna ʻia ʻimi te rāveʻa, si hōʻē vaʻa tē haere te roa mua, ʻimi te rāveʻa, ʻia faʻaruʻe te rāveʻa. ʻImi taui te hoe, ʻimi te rāveʻa, ʻia paʻi faʻaea noa nei o terā toparaʻa hoe, e tē haere noa te roa te rāveʻa i mua. Il faut rātou ʻimi te rāveʻa, haʻamaraʻa nei rā, ʻua haʻamoʻe tā rātou hoe i raro, haere i ātea mua. ʻImi te rāveʻa ʻia mau rātou piʻi iho te vaʻa, ʻia vaiiho te vaʻa piʻi iho ia rātou e haere atu mua. Te reira te pauroa te mea faʻaineineraʻa, e parau noa terā parau niʻa iho, feiā haʻapaʻo ra niʻa iho te mea, te pupu. ʻAita atu fā te pupu nō Tahiti nō te tataʻuraʻa ʻaito o te ao nō te hoeraʻa vitiviti, ʻia haru mai tō tātou mau māʻona te tāʻatoʻaraʻa o te mau fetiʻa piru i roto i te mau tuhaʻa tā rātou e tataʻu atu. Good job, good job, Etienne, good job. Terā, ʻaita atu e poroʻiraʻa i te faʻaitoitoraʻa i tā tātou nei mau ʻaito i roto i teie nei tataʻuraʻa. Hōmā, nā te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie nei veʻa nā tātou. Māuruuru maitaʻi i tō ʻāmuiraʻa mai, roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Vaimiti Arlo, fārerei faʻahou ā tātou ananahi ā pō, ʻia maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.